ûnderwiispriis yn Fryslân foar it basisûnderwiis, dat is de OBS út De Harkema. Iepenbiere basisskoalle It Haldersnest fan De Harkema wint de priis foar it projekt Kids and Company. Troch de bern lytse ûndernimmings rjochte op harren eigen regio opsette te litten, besiket de skoalle it ambysjenivo fan bern en âlders omheech te krijen. Wy meitsje dus mei elkoar in website en dat giet dan oer de omjouwing fan Harkema. Wat is der te dwaan as der ien komt? Ja, wat kin der dêr? By it foartset ûnderwiis wie it Marne College yn Boalsert de winner mei in projekt wêryn't gearwurke wurdt mei legere skoallen om it fak technyk te promoaten. Ek dêr is hiel goed neitocht oer hoe is de oansluting tusken it primêr ûnderwiis mei it foartset ûnderwiis. Se belûke hiel nadruklik ek de basisskoallen derby. Dêr is technyk faak noch in, no ja, in fak wêr't net sa'n hiel soad omtinken foar is. No, dat hat it Marne College goed sjoen. En dy belûkt ek hiel aktyf dêr de basisskoallen by. De Fryske ûnderwiispriis bestiet út in byld en 7000 euro. De winners fertsjintwurdigje Fryslân oer in moanne yn Amsterdam. Dan is de lanlike finale.